Ada yang menceritakan bahwa yang menjadi penyebab mengapa Nabi Yakub alaihissalam dilanda cobaan berkaitan putra beliau yang bernama Yusuf alaihissalam adalah karena beliau menoleh ke arah Yusuf, yang mana Yusuf sedang tidur. Demikian itu karena teramat cintanya kepada Yusuf. Nabi Yakub ni sumbahyang, Nabi Yusuf guring. Sakalinya rahatan sumbahyang, Nabi Yakub ini malihati Nabi Yusuf. Itu sehingga Nabi Yakub itu ditimpa ujian yang sangat berat berkenaan dengan anak sidin, Nabi Yusuf. Bayangkan itulah pian ujiannya. Ketika Nabi Yakub melakukan hal seperti itu, Allah menjadikan ujian sangat berat bagi beliau. Sampai Nabi Yakub itu nangis mikirkan Nabi Yusuf sampai mata beliau itu tertutup. Kada bisa melihat lagi. Buta kada, cuma kada melihat. Kada buta, mun buta tu asli. Ini kada melihat aja, tertutup mata karena karancakan menangis. Putih mata Nabi Yakub jadinya. Karena kababanyakan banyu mata nang kaluar mangganang Yusuf. Mulai umur 7 tahun, Nabi Yakub ini saking sayangnya dengan Nabi Yusuf, anak nang lain itu kada disayangi. Dasar memang Yusuf nang paling disayang. Anaknya Rahel, mamanya Yusuf tu kan Rahel ngaran. Bini nang kabarapakah itu tak? Inya Nabi Yakub tu banyak bisi bini. Bini-bini nang tuha tu ya nama adakan buhan Yahuda, Sam'un, Lawi, Ruben, sampai 10 ikung nang tuha-tuha, kaka-kakanya Nabi Yusuf. Semuanya kaka, kaina ada Nabi Yusuf bisi ading ngarannya Bunyamin. Orang-orang anu menyambat bin Yamin. Bin Yamin itu tulisannya bin Yamin. Orang Indonesia membaca Binyamin. Padahal tu bahasa Arabnya Ibnu Yamin. Anak keberuntungan. Ibnu Yamin dibaca bin Yamin atau boleh dibaca Bun Yamin. Artinya anak keberuntungan. Itu Bun Yamin tu. Bagus ja ngarannya anak Bun Yamin. Bun Yamin Residence. Anak keberuntungan. Kada mau rugi nintu, untung tarus ai. Sebelum adanya Bunyamin, Yusuf paling disayang oleh abahnya. Ada Bunyamin, tetap ai Yusuf nang paling disayang, dasar Yusuf nang pacang mawarisi. Umur Yusuf 7 tahun, bemimpi. Melihat apa Nabi Yusuf? Beliau berkata kepada abah sidin, "Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Abah, ulun bah ai bamimpi nah. Kalau kada khilaf itu pagi kah apa mimpinya tuh. Pokoknya intinya tamimpi kaytu nah. Ulun bah ai melihat 11 bintang, satu matahari, satu rembulan sujud lawan ulun semuanya. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumih wa asrarih fid daraini, amin. Hal-hal yang bersifat makruh berkaitan dengan salat. Ada, ujar sidin, hal atau perkara yang makruh, yang dibenci di dalam salat. Artinya bila kita tagawi itu memang tidak berdosa, namun jika kita bisa meninggalkan, maka itu menjadi pahala atau membuat salat kita jadi lebih sempurna. Tidak membuka membentangkan kedua tangan ketika takbiratul ihram ataupun sujud. Itulah. Kada nang kaya itu tah. Kemudian merapatkan di antara kedua kaki. Rapat banar batis bagapuk sembahyang. Ini harus ada jarak kan, kiri kanan harus ada jarak. Ini kada nah rapatakannya. Nah, itu makruh jar sidin. Mengedepankan atau memajukan salah satu dari kedua kaki. Batis tu bujur ai andakannya sudah sejajar, soalnya majuakannya sebuting. Sembahyang gaya orang santai. Nah, makruh itu. Lain mun dasar batisnya tamaju lah, tu lain kisah itu. Batis sidin ni imbah kacalakaan, jadi kada kawa lagi rata. Nah, itu lain kisah. Ini batis normal, kawa artinya bapak marataakan, tapi kada handak marataakan. Nah, itu makruh. Kemudian menyandarkan kaki yang satu di atas kaki lainnya ketika berdiri atau bangkit. Menyandarkan kaki yang satu di atas kaki yang lainnya ketika berdiri lah. Kayapa ya lah? Santai banar tak? Model kayapa ya lah? Intinya santai tu pang modelnya tuh. Belalakon belum sembahyang. Kemudian membaca dengan keras pada waktu yang seharusnya dibaca sir dan sebaliknya. Sumbahyang magrib tu kan rakaat ketiga gamat haja, inya banyaring. Atau sumbahyang juhur banyaring kaya sumbahyang magrib, makruh jua. Sakali sumbahyang magrib bagimit. Sumbahyang magrib bagimit, sakali juhur nyaring banar. Waladdallin, jar sidin. Banyaring kaya orang sumbahyang magrib. Makruh itu, tapaling andakannya. Merendahkan kepala ketika ruku', makruh jua. Nya sejajar aja, kepala sampai ke pinggang tuh sejajar. Jangan kepala diturunakan kaya itu. Amun batungak itu haram. Ruku' kaya itu. Itu ngarannya mahuhulut. Ada ini tadi kepala di, nah, harusnya rata kaya ini, tapi kada nih kepala, nah, ulahnya batunduk kaya itu. Makruh. Munnya batungak kaya ini, haram tak? Mahuhulut ngarannya. Kemudian apa itu bacaannya? Menyelisihi. Lalu gin. Kemudian menghamparkan kedua lengan di lantai. Waktu sujud nih lah, anu, langan nih baandak di tempat sujud nang kaya binatang. Napa rajin? Anjing kah kaya itu? Nah, iya tak. Kaya binatang. Ada, harusnya tuh bila ruku' ini taangkat nih. Apa, sujud ini taangkatnya kada, andaknya pas kaya binatang jadinya. Lalu sumbahyang potongan kaya binatang jadinya. Nah, itu makruh. Tidak meletakkan hidung di lantai. Nya kawa rahatan sujud itu dahi taandak, hidung pun santuk jua. Adanya kada, hidung tarabang. Kecuali hidungnya talalu handap ha. Mun orang Arab tuh pasti sangkut pang. Hidungnya panjang, pasti sangkutnya rahatan sujud tuh. Kita nih rajin sangkut aja jua. Nah, cuman munnya handap banar bisa, dasar bisa kada sampai pang. Nya ada kan manusia tuh nah hidung halus, mana halus mana handap. Ada orang kaya itu hidung rajin. Kemudian tidak merenggangkan kaki ketika sujud dan ruku'. Handak ruku'nya babirangkang, kada kaya itu. Makruh. Sujud kaya itu jua. Rahatan sujud batis napa? Tabirangkang. Bagusnya itu dirapatakan. Antara batis satu dan dua itu rapatakan. Itu nang bagusnya. Apalagi mun kada basalawar, bahaya tuh. Tapih wara, bahaya banar itu. Mending mun kada basalawar handap sudah panjang. Ada kelihatan. Kemudian tidak membaca ta'awudz, makruh jua. Dan tidak membaca surah, makruh jua. Sayang pang sebenarnya sumbahyang tu mun kada membaca surah. Sebab walaupun itu pekerjaan sunnah, namun bila kita gawi di dalam sumbahyang, pahalanya banyak. Sahurup tu 100 saja pahalanya, 100 bila di dalam sumbahyang. Nah, kita kada baca surah, rugi banar. Hantam aja surah paling handap, Inna A'taina. Itu surah paling handap dah. Sasurahan tu gin berapa hurup, lumayan pahalanya. Rakaat kedua Qul Huwallah. Itu ja langganan lima waktu. Ya itu pang langganan dah lima waktu. Apa ai. Nang penting basurah. Rugi, rugi rasanya apabila sumbahyang itu kadada membaca surah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim tuh dibaca jua sebelum Fatihah utamanya tuh baca. Kemudian tidak membaca takbir intiqal, makruh jua. Rukuk ranai. Harusnya kan lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Itu takbir intiqal ngarannya. Allahu Akbar. Inya kada, ranai. Itu pang ranai, boleh lah, boleh ai. Cuma makruh. Makruh artinya anu tah, mengurangi ai lawan kesempurnaan sumbahyang jadinya. Tidak membaca yang paling pendek tasbih rukuk. Di rukuknya kada babacaan. Makruh jua. Ranai rukuk. Jaka dibaca pang subhana rabbiyal azim. Sapa ngalihnya? Muntung kada bagarak guru ai jar. Kada tagarak jar. Kan itu pang. Menguler urang kita nih. Tasbih sujud, kaya itu jua. Sujud baranai. Kada ada nang dibaca. Makruh jua. Saapa hawatnya membaca subhana rabbiyal a'la? Saapa ada membaca ngintu hawatnya? Bahawat sadikit dah. Dan tidak membaca zikir yang paling pendek ketika i'tidal dan ketika duduk di antara dua sujud. I'tidal kada babacaan. Sami'allahu liman hamidah. Ranai. Rabbana lakal hamdu dada. Siapa ada yang baca Rabbana lakal hamdu, udah selesai. Ketika duduk di antara dua sujud, baranai jua inya, jaka baca Rabbighfirli warhamni. Siapa ada satumat ai. Makruh itu jar sidin. Kemudian lagi makruh membaca ta'awuz ketika tasyahud akhir. Nambahi seorang kalakuan ini. Allahu Akbar, bangun dari sujud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. At-tahiyyatul. Makruh. Babibisa menambahi a'udzubillah. Kemudian membaca dengan cepat. Nah, itu makruh jua. Talalu capat bacaan makruh. Makruh jua itu. Mun masalah sumbahyang capat tu kada papa ai, tapi maksudnya tetap tumakninah diperhatikan, bacaan diperhatikan. Itu nah harusnya. Silahkan sumbahyang capat. Ada ai artinya ulama nang capat-capat sumbahyang. Tujuan sidin bila aku sumbahyang capat tu jar, bila setan handak masuk menggoda, aku salam sudah. Jadi setan tadudi ja sidin datang. Ujar bahasa sidin nah. Amun bacaan capat, tapuntal-puntal, ujung-ujungnya salah. Apalagi Fatihah nang gara-gara babaca capat, akhirnya salah. Rusak sembahyang jadinya. Silahkan handak capat, tapi tetap dengan aturan yang benar. Lacu urang ni babacaan, tapi bujur. Kada apa-apa ai. Cuma jar sidin tadi, mun kawa tu dalam sumbahyang tu memang disuruh kita tu sambil menikmati, menikmati. Walaupun bacaan itu kada terlalu cepat, kada terlalu lambat, sedang aja, tapi kawa kita menikmati, nah itu harusnya. Imam membaca doa hanya untuk dirinya sendiri, makruh jua. Baya bakunut, "Allahummahdini fiman hadait," jar imam. Imamnya anu pamalar, dah hakun bawa makmum. Nah, itu makruh. Kita tu mun membaca doa kunut, biarpun sembahyang sorangan, tetap disuruhkan membaca dengan lafaz jamak. Allahummahdina fiman hadait. Tetap Allahummahdina, kada Allahummahdini dah. Walaupun kita sorangan, apalagi jadi imam. Timbul jadi imam pamalar, "Allahummahdini fiman hadait," jar sidin. Artinya mun buhanmu handak baca saurang jar sidin, mana dapat. Itu terlalu imam ngarannya. Kemudian makruh makmum terlambat ketika duduk istirahat sehingga tertinggal oleh imam. Duduk istirahat nang kita handak badiri tuh, talalu lambat, makruh itu. Sampai artinya imam parak rukuk dah hanyar kawa badiri, nah luput tam. Makmum duduk istirahat sedang imam meninggalkannya. Misalnya imam kada baduduk istirahat, tapi makmum duduk istirahat. Nah, itu tuh ngalih kena bisa tatinggal kita. Apalagi imam nih handak nuju ke rakaat nang keempat. Imam kada duduk istirahat, kita duduk istirahat. Nah, tangalih tuh sedikit. Apalagi imam bacaan Fatihahnya laju. Kita balalakon, bisa tatinggal. Makanya makruh jar sidin. Jadi kita bila maumpati imam tuh lihati ja gerakan imam nang kaya apa kaya itu nah. Kemudian makruh menggenggam rambut dan menggenggam baju. Rahatan sumbahyang apa-apa kah digenggam. Atau baju digenggam-genggam. Apa-apa kah nah digenggam-genggam. Makruh. Makruh mengusap wajah di dalam sholat karena debu dan sebagainya. Makruh jar sidin. Nah, rahatan sumbahyang Maliki yaumiddin. Panas banar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makruh mengusap wajah di dalam sholat. Mengusap wajah tu kaina imbah tuntung salam. Hanyar mausap wajah. Kemudian makruh menyenang-nyenangkan diri. Dimapa ta? Sembahyang model kaya apa ya lah? Bawaan balalakon ai modelnya ta. Meludah ke arah depan atau kanan, makruh jua. Meludah tu ke kiri pang. Adabnya orang baludah ke subalah kiri, baludah ke depan makruh, cuh, makruh. Ke kanan makruh, cuh. Sunnahnya bila baludah ke kiri, cuh. Itulah makanya hikmahnya kita tuh bila orang maulahkan baju kantongnya subalah kiri. Jadi mun rahatan bajamaah, tabalujur dahak ada, wajib kada diluak dahak? Wajib. Bila kita naguk batal sembahyang. Jadi dimapa ludahakan subalah kiri, urang ada. Lain jaka urang kadada. Nah, silak ai kantong. Nah, buat ke dalam kantong sorang, bulik tapas. Walaupun dahak tu kada najis, cuma jijik, rigat. Najis kada. Nah, ada lah kantong sebelah kanan orang maulah? Ada lah. Belah kiri ada dah. Nah. Kecuali kantong dua, baju Pak Presiden Prabowo kantong dua. Nah, kita ini kanan nah, rata di kiri nah. Atau sembahyang tu beselendang. Jadi bila dahak ada, pangup ai pakai selendang. Nah, tabuat di selendang, gugurakan selendangnya. Kaya itu. Dan ini mantang-mantang adab baludah ke sebelah kiri, habis kawan jingkir sebelah sana. Siapa nang di kiri? Cuh ya, tabalujur nang di kiri panampilingan. Ada batamparan di masigit. Nah, memang makruh meludah ke hadapan, makruh jua meludah ke sebelah kanan. Tapi nang disunnahkan tu beludah ke sebelah kiri. Makanya lilihati tuh keadaan. Jangan tapi nang mentang-mentang ke sebelah kiri langsung cuh. Bahaya pian. Makruh memberi isyarat yang dapat dipahami ketika sholat dah. Makruh. Kita ni lagi sembahyang, kawan betakun. Di mana HP-ku, jar kawan. Menunjuk. Di situ makruh. Ya walaupun kada batal kan, kada batal. Misalnya kawan ni talalu purun, jaka hadangi pang. Setumat, ni mancari HP abut banar. Membari isyarat, makruh. Sama ai kalo lah modelnya, apa ngarannya, sambil manggalah kucing. Kucing ni badiam di sajadah kita. Kaya apa ini sujud? Kucing ada. Disingkirakan asa paningasan kucingnya. Hau jar. Handak nang, handak marungkau kaya itu. Jadi sakira-kira kucingnya bajauh dimapa? Dikajuti. Kajuti. Qul huwallahu ahad. Sidin baca ayat. Allahus samad. Allahus samad. Makruh jua pang. Itu memberi isyarat wan kucing ngarannya supaya bajauh. Allahus samad. Pas tabalujur baca qul huwallah. Jauh kucing, hus pang. Kemudian makruh manguap. Dalam sembahyang tu manguap. Makanya bila kawa dalam sembahyang tu ditahani sakuat-kuatnya. Inya manguap ni manguntak rajin leh. Bila saikung nguap di higa nguntak tu, nguap jua. Jadi bilanya dalam sumbahyang diarit sakuat tanaga supaya kada nguap. Ariti dulu. Kecuali kada kawa lagi, silahkan manguap, jangan basuara. Sedikit pun jangan basuara. Kawa aja kalo nguap kada basuara. Nah, misal kaya itu, atau diarit nang sakira kada tabuka muntung, tatangis maaritnya. Ibarat manguap jua ya, manguap ai. Cuman kada basuara. Nya ada nang basuara, mun basuara tu bisa batal. Sahurup tapi panjang. Kha, bunyinya tu. Kha. Batal. Tu subuh Jumaat mana rancak kaya itu. Imam baca alif lam mim as-sajdah, makmumnya masih mangantuk. Apalagi harinya nah hujan, hujan dingin, dingin. Itu tu manguap. Bangun kada basikat gigi. Mang kawan di higa he, sadang ja kawan kalakuan. Makruh manguap. Makruh jua di dalam salat berkacak pinggang. Bagusnya urang bakiam nang kini, baiknya sudah. No, sembahyang. Bakacak pinggang. Maliki yaumiddin. Uma, ni mahadapi pambakal haja ni bisa garentang pambakal. Apa nya bakal maksud bakacak pinggang ka rumah kok? Nah, mahadapi Allah Ta'ala kaya apa? Bakacak pinggang. Kemudian menyandar dengan tangan kiri ketika sedang duduk. Duduk antara dua sujud atau duduk tahiyat. Nah, tangan kiri. Santai banar. Kaya urang nang nonton bula lagi nah, menghadapi TV. Ah, makruh, makruh. Kemudian membalikkan kedua tangan ketika mengucapkan salam. Membalikkan kedua tangan ketika mengucap salam. Tangan kita ya tetap kaya ini, jangan dibalik-balik. Tetap ai kaya posisi kita tahiyat. Kada usah nang balik-balik nang kaya ini, kada usah. Termasuk haram menoleh di dalam salat menurut pendapat Al-Mutawalli dan Al-Hulaimi. Bahkan haram mengangkat pandangan ke atas tempat sujudnya menurut pendapat Al-Azra'i. Ini karas banar pang nini lah. Nah, haram hukumnya menoleh di dalam salat. Artinya orang itu dianggap main-main banar di dalam salat. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa? Itu jar sidin tadi haram. Bahkan ada nang karas lagi nih, nang maharamakan mengangkat pandangan ke atas tempat sujudnya. Harusnya kan mata kita melihat tempat sujud, tapi pas kita sembahyang, noh, mangkat mata. Diharamakan oleh Al-Azra'i. Tapi memang kita sembahyang di sini, ya sajadah nang kita lihat, tempat sujud maksudnya. Kalau sembahyang di hadapan Ka'bah, kada maitihi tempat sujud, tapi harus maitihi Ka'bah. Kita sembahyang di Masjidil Haram, Ka'bah cungkung, baapa melihat di tempat sujud, itihi Ka'bah. Itu nang jadi kiblat kita, dan maitihi Ka'bah pun ganal rahmat nang didapat oleh kita. Dan itu hanya di Makkah berlaku, di lain kada kawa. Dada Ka'bahnya. Biar ada di muka paimaman ni Ka'bah, Ka'bah incan, kada sama. Nya Ka'bah bujuran nang dimaksud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila samai fi salatihim," fashtadda qauluhu fi dzalik hatta qala, "La yantahiyanna an dzalik aw la tukhtafanna absaruhum." Mengapa orang-orang itu semua mengangkat pandangan mata mereka ke arah langit di dalam salat-salat mereka? Keras sekali Rasulullah di dalam menyatakan hal itu, sehingga beliau bersabda, hendaklah mereka menghentikan sikap seperti itu. Jika tidak, niscaya pandangan mereka akan disambar atau disirnakan. Nah, itu. Makanya Nabi melarang keras orang nang sumbahyangnya maitihi langit. Jadi sumbahyang itu mata kita maitihi tempat sujud kita. Ada yang menceritakan bahwa yang menjadi penyebab mengapa Nabi Yakub alaihissalam dilanda cobaan berkaitan putra beliau yang bernama Yusuf alaihissalam adalah karena beliau menoleh ke arah Yusuf, yang mana Yusuf sedang tidur. Demikian itu karena teramat cintanya kepada Yusuf. Nabi Yakub ni sumbahyang, Nabi Yusuf guring. Sakalinya rahatan sumbahyang, Nabi Yakub ini malihati Nabi Yusuf. Itu sehingga Nabi Yakub itu ditimpa ujian yang sangat berat berkenaan dengan anak sidin, Nabi Yusuf. Bayangkan itulah pian ujiannya. Ketika Nabi Yakub melakukan hal seperti itu, Allah menjadikan ujian sangat berat bagi beliau. Sampai Nabi Yakub itu nangis mikirkan Nabi Yusuf sampai mata beliau itu tertutup. Kada bisa melihat lagi. Buta kada, cuma kada melihat. Kada buta, mun buta tu asli, ini kada melihat aja, tertutup mata karena karancakan menangis. Putih mata Nabi Yakub jadinya. Karena kababanyakan banyu mata nang kaluar mangganang Yusuf. Mulai umur 7 tahun, Nabi Yakub ini saking sayangnya dengan Nabi Yusuf, anak nang lain itu kada disayangi. Dasar memang Yusuf nang paling disayang. Anaknya Rahel, mamanya Yusuf tu kan Rahel ngaran. Bini nang kabarapakah itu tak? Inya Nabi Yakub tu banyak bisi bini. Bini-bini nang tuha tu ya nang maadakan buhan Yahuda, Sam'un, Lawi, Ruben, sampai 10 ikung nang tuha-tuha, kaka-kakanya Nabi Yusuf. Semuanya kaka, kaina ada Nabi Yusuf bisi ading ngarannya Bunyamin. Orang-orang anu menyambat bin Yamin. Bin Yamin itu tulisannya bin Yamin. Orang Indonesia membaca Binyamin. Padahal tu bahasa Arabnya Ibnu Yamin, anak keberuntungan. Ibnu Yamin dibaca bin Yamin atau boleh dibaca Bun Yamin, artinya anak keberuntungan. Itu Bunyamin tu. Bagus ja ngarannya anak Bunyamin. Bunyamin Residence. Anak keberuntungan. Kada mau rugi nintu, untung tarus ai. Sebelum adanya Bunyamin, Yusuf paling disayang oleh abahnya. Ada Bunyamin, tetap ai Yusuf nang paling disayang, dasar Yusuf nang pacang mewarisi. Umur Yusuf 7 tahun, bemimpi. Melihat apa Nabi Yusuf? Beliau berkata kepada abah sidin, "Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Abah, ulun bah ai bamimpi nah. Kalau kada khilaf itu pagi kah apa mimpinya tuh. Pokoknya intinya tamimpi kaytu nah. Ulun bah ai melihat 11 bintang, satu matahari, satu rembulan sujud lawan ulun semuanya. Apa jawaban Nabi Yakub? "Ya bunayya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida." Ya bunayya, wahai anakku, la taqsus ru'yak. Ikam jangan mangisahkan mimpi ikam itu ala ikhwatik, atas saudara-saudara ikam. Kaka-kaka ikam jangan ikam kisahi mimpi itu. Fayakidu laka kaida, kaina buhannya tu bapikiran kada baik lawan ikam. Inya baisi nih otak nang selalu memikirkan nang kada baik gasan ikam, karena inya tahu isi mimpi itu apa. Bahaya ikam Yusuf ai, ujar abahnya. Zaman Nabi Yakub itu mimpi seseorang sangat-sangat sakral. Bila ada orang tamimpi, itu dianggap satu pertanda nang bujur dari Sang Ilahi Rabbi. Apalagi bubuhannya ngini anak cucu Nabi Ishak. Yalah, Yakub itu anak oleh Ishak, Ishak anak oleh Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim baisi peninggalan namanya baju jubah. Baju jubah Nabi Ibrahim itu jubah kenabian. Siapapun nang dapat jubah itu pacang jadi nabi. Ternyata Nabi Ishak dapatnya, jadi nabi jua. Ismail jadi nabi jua. Tapi ada jubah nang ditinggalkan lewat Nabi Ishak. Ketika Nabi Ishak handak wafat, Nabi Ishak menyerahkan jubah Nabi Ibrahim dan satu sabuk, sabuk Nabi Ishak. Jaka bahasa kita ikat pinggang, ikat pinggang Nabi Ishak itu diunjuk lawan Nabi Yakub. Dua buting pusaka kenabian ini dipingkuti oleh Nabi Yakub. Siapa nang akan mendapatkan ini jadi rebutan. Anak Nabi Yakub nang berataan tuh handak mewaris. Jar Yahuda nang panuhanya, aku saku ja. Ujar si anu Ruben, aku saku ja. Aku taharat bakalahi pada ikam. Aku tajagau, bahaharatan kaya itu pang. Lalu Nabi Yakub bapandir, nang mamilih tu Allah, lain aku. Tapi Nabi Yakub tu sudah tahu pilihan Allah tu mengarah ke Yusuf. Makanya umur 7 tahun, Nabi Yusuf tu tiba-tiba dipakaiakan jubah kenabian Nabi Ibrahim. Umur 7 tahun itu jua sabuk Nabi Ishak nang dipingkuti oleh acil sidin, nya ada acil sidin saikong, dangsanak abah sidin. Itu tiba-tiba mamurukakan sabuk itu lawan Yusuf. Itu zaman bahari bila tapuruk berarti itu nang pacang jadi nabi. Tapi Yusuf muruknya berataan. Apa ada buhannya? Ini Yusuf nih kita matii ja supaya inya kada jadi nabi. Fayakidu laka kaida. Mereka beisi tipu daya nang luar biasa. Kanapakah Yusuf nih ngaran kakanak leh dibawai bajajalanan oleh dangsanaknya? Hakon pas takisah, ulun ka ai malam tadi tamimpi malihat rembulan, anu, matahari, bintang 11 iku buting sujud lawan ulun, ini, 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 bakisah. Ah, pada naik darah buhannya. Kita matii ja dah Yusuf ni ranai. Kaya apa ja buhannya mamati ini anak kesayangan abah. Sedetik pun abah kada pernah memberikan Yusuf tu hakun dibawa bajalan oleh kita. Kada kawa dibawa nene. Kena ja Yahuda aku minta izin. Hakun nah abah mun aku bapadah. Padahi ai, bah, Yusuf ni bah ai, handak kami bawa berburu. Handak kami bawa ai berburu ja apa? Malalahakan kambing supaya Yusuf ni mandiri, jangan lagi nang jadi anak manja. Jaka wahini tu anak papi, anak mami, jangan nang kaya itu. supaya Yusuf ni mandiri. Itu gin tuhuk manggasak Nabi Yusuf. Tuhuk manggasak. Akhirnya Nabi Yusuf pun, Nabi Yakub pun mau. Jar Nabi Yakub, awaslah buhan ikam. Bila Yusuf sampai kenapa-napa, aku kada pacang maridhoi kalian semua. Kada apa-apa bah ai, jamin bah ai. Sakalinya di padang, di gurun situ malalahakan kambing. Ada am banyu sumur, anu, apa, sumur sabuting. Babanyu, tapi banyunya tu masin. Kada tawar, masin banyunya. Jar buhannya, bunuh ja Yusuf ni sudah. Itu dipukuli, Yusuf tu dipukuli. Dipukuli, nah, tang, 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 dipukuli. Sampai si Yahuda kah handak maambil lading tu. Sumbalih jadi Yusuf ni ranai. Ini ja nang disayangi oleh abah. Itu ujian orang handak jadi nabi. Sakit, jangan pian kira nabi itu bahagia. Nyaman jadi nabi. Ndak ada orang jadi nabi itu nyaman, dada. Nabi Zakaria disinso oleh umatnya. Nabi Yahya dibunuh, Nabi Isa dimacam-macami oleh umat, macam-macam. Itu ujian orang jadi nabi. Sebelum jadi nabi sudah diuji, apalagi jadi nabinya. Jar saikung mun dibunuh buhannya ai, kasihan, jangan gin dibunuh. Ada nang baukaraan, buang aja ke sumur. Tapi apa alasan kita ja lawan abah jar? Padahakan Yusuf dimakan sarigala. Pacul baju Yusuf, sumbalihakan kambing, kasai darah kambing tu ka baju Nabi Yusuf. Itu nang tadi fayakidu laka kaida tadi, baisi tipu daya nang harat bubuhannya ini. Dan akhirnya tu bulikan kisah muha sadih nih. Muha sadih, muha nang kaya apa orang badusta, acting, acting. Hadapan kuitan. Abah, Yusuf kadada lagi, Bah. Cagat ai Nabi Yakub. Kamana Yusuf? Kami kada kawa bapandir lagi, Bah. Nah, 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 buktinya, Bah, nah, baju Yusuf. Dicium oleh sidin. Yusufku kemana? Dimakan sarigala. Nabi Yakub tu kada nang kaya kita pang nyaman dibungulani. Orang pintar, nabi tu kan cerdas, fatonah. Hadang, jar Nabi Yakub. Kalau Yusuf dimakan sarigala, kanapa baju jubahnya kada rabit? Nang diunjuknya tu baju jubah Yusuf tu kada rabit, itu lucunya. Jaka dimakan sarigala, Yusufnya ni ditaguknya, pasti baju tu nah dicabik-cabik sarigala dulu, hanyar dimakannya. Apakah alasan buhannya tu ini, itu bah ai, mungkin sebelum Yusuf diterkam sarigala, inya melepasnya dulu. Tapi kanapa ja abahnya kana darah? Macam-macam. Kaya apa nang Pak Kadir mainterogasi nang anu tahu buhan nang polisi mainterogasi nang tersangka-tersangka tu aja entah. Kaya itu. Nah, orang-orang pintar nih. Ya intinya sudah Nabi Yakub tu dalam hati sudah tahu buhan ikam nang malalakunakan ading ikam. Tahu ja Nabi Yakub tu sampai berdoa, "Ya Allah, aku kada ridho dengan semua anakku ini nang sudah menyakiti adiknya." Itu tu mulai Nabi Yakub tu sudah ya dah menjaga jarak dengan anak, kada handak diganggu sampai sidin maulah ruangan sendiri. Ruangan sendiri untuk nangis, untuk nangis mangganang Nabi Yusuf sampai mata tu nah kada melihat lagi. 36 tahun tapisahnya. Bayangkan pian tu. Mulai Nabi Yusuf umur berapa, panjang perjalanan Nabi Yusuf sampai 36 tahun, sampai ujungnya Nabi Yusuf jadi menteri. Kan menteri napa ya? Menteri pangan kah nintu ya? Nah, menteri pangan lah. Ya, anggaplah mun handak diumumakan menteri kesejahteraan rakyat. Wah, itu. Sampai Nabi Yusuf jadi itu. Buhan Nabi Yakub tu badiaman di daerah Kanaan ngarannya, di daerah Kanaan. Kanaan itu mun ka Palestina berapa hari bejalan, anu, ke Mesir berapa hari gitu nah bejalanan. Sebulanan saku bisa tu bajalanan bahari itu baunta. Perjalanannya panjang pang. Nabi Yakub mulai dalam sumur berapa hari. Ngaran urang nabi leh, Jibril nang datang mangawani. Nangis Nabi Yusuf di dalam. Baapa ikam nangis, jar Jibril. Jibril mangawani, mahimung, mahimungi. Memang Tuhan mahandaki ikam nang kaya ini sudah jalannya. Kaina suatu saat ikam pacang jadi ini, jadi ini, jadi ini. Satumat lagi, jar Jibril, ada kena kapilah datang ka sini. Padahal sumur itu kada bisa disinggahi urang. Kenapa? Banyunya masin. Siapa hakun cibuk banyu masin? Biasanya kapilah dagang dari Mekah, melewati Kanaan, handak ke Mesir atau handak ke mana, itu kada mau lewat di situ. Nabi Yakub tuh ditimbainya di situ, nang kada kalaluan urang. Itu tipu dayanya dangsanak Nabi Yusuf, supaya Yusuf ni mati surangan dalam sumur. Tapi Allah ampun kahandak, siapa nang kawa malawan? Setumat lagi Jibril, hadangi ja. Ada kena rombongan mencibuk banyu di sini. Nggih, jar Nabi Yusuf. Santai ai. Dalam sumur ada nang mangawani. Ulun gin hakun ai. Bakawan wan Jibril kada betah bakalahi. Bakawan lawan utuh Jibril mau bakalahi. Bakawan wan Jibril asli kada papa, santai ai. Sakali kapilah dagang datang, tiba-tiba badai pasir terjadi. Nah, badai ini begulung. Terjadi begulung. Ketika badai itu begulung, kenapa kapilah itu bukah kalo menghindari badai? Bukahnya tuh pas ke parak sumur nintu. Jadi waktu sampai ke parak sumur situ, ujar buhan kapilah dagang nih, "Di mana kita ni lah?" jar. Jar seikungku gin kada tahu, puga ini jajak jar. Ujar nang katua kapilah tuh, "Memang jalan ini kada biasa dijalani urang. Kita ni jadi takasini karena badai tadi pang, lalu kita bukahan. Ni ada sumur," jar buhannya. "Kayapa kita ni kalaparan ni," jar, anu, kahausan. "Hadang-hadang," jar katua tuh. "Ini sumur ni banyunya masin." Inya tahu karena paling hafal jalan. Ni harat pada Google ni nih. Google kada tahu mana licak, mana anu segala macam. Paling tahunya macet tuh kan Google kaya itu. Jadi sidin ni hafal, sumur ni banyunya masin, kada kawa dicibuk. Ujar nang kawan nang lain, "Daripada kita kahausan, cibuk haran ai." Akhirnya mencibuk. Sakali dicibuk, angkat sedikit, tawar banyunya. Biasa aja. "Ketua," jar, "banyunya tawar." "Kada percaya aku," jar sidin. Lalu sidin mancibuk, marasai, "Hiih lah," jar. "Padahal ni masin," jar. "Aneh ini," jar. "Mulai badai tadi aneh, kita takasini, banyu masin jadi tawar. Ada apa ini?" Baya mancibuk, barat, maangkat. "Apa ini," jar sidin, "anu nih, timba nih maka baratnya?" Sakalinya Nabi Yusuf nang bapingkut. Baya malihat sidin, "Hau, anak siapa ngini tabuat di sini?" Dikisahakan ai, "Ulun ni ditimbai dangsanak ulun, nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini." Ujar si Malik ni tadi. Malik pang ngarannya tuh, Malik, Malik bin siapa kada ingat ulun nah. Kena Malik ni kena salah satu jadi stafnya Nabi Yusuf nang pamulaan mancibukakan di sumur ni nah. Cuma Malik ni sawat manjual. Nabi Yusuf tu jualnya sawat. Ngaran urang mahir badagang. Nabi gin jualnya, inya kada tahu pada Nabi. Sampai naik sudah ka anu, ka atas. Jar Nabi Yusuf, "Aku ni kada parlu diantar ka wadah kuitanku. Aku takutan dibunuh oleh dangsanakku." "Jadi pang," jar Malik tadi, "nda pa, bawa haja aku ka mana kah. Mulai hari ini aku bukan orang merdeka, aku budak pian. Pian handak napa ja, aku ikhlas," jar Nabi Yusuf. Bungas urangnya. Malik ni kadada pikiran handak manjual tu sebenarnya, kadada. Tapi jar Nabi Yusuf, "Ulun budak pian. Jadiakan ja ulun napa, ulun kada papa." Sampai ke Mesir, masukan ke Mesir. Di Mesir tu rame pasar budak bahari. Jadi budak tu pian orang bejualan. Ni nang pina hirang, tagagah, begawi, harganya saini. Dia kaya jual hayam jua, ni hayam jagau, harat marimbas, harat besaung, napa-napa. Jual kaya itu, manusia nang dijual bahari. Pas sampai giliran Nabi Yusuf. Rami urang Mesir tu mangerumbungi. "Ah, ini," jar, "budak seganteng itu jadi budak. Barabut ai handak nukari." Jadi baya anu urang manyahut, "Sekian puluh, sekian puluh, sekian puluh." Pas datang anu nih, bawahan raja, asisten raja ja, wakilnya raja lah ibaratnya kaya itu. Wakilnya raja nih ya lakinya Zulaikha. Nah, lakinya Zulaikha. Baya malihat urang manyahuti Nabi Yusuf, "Ah," jar sidin, "ni patut dihadiahkan ka biniku ni nih. Himung biniku mun baisi budak nang kaya ini, artinya bagusnya kakanaknya nih." Disahuti sidin berapa? 3.000-an. 3.000 deben. Zaman itu tuh mata uangnya. Berapa duit amas kaya itu nah, zaman itu. 3.000. Kadada lagi nang wani nyahut. Sidin anu, wakil raja, banyak ai baduit. Bawa Nabi Yusuf, yaitu mulai Yusuf tuh jadi budaknya Zulaikha. Badiam di rumah Zulaikha. Tapi walaupun sambatannya budak, Nabi Yusuf kada diguringkan di kamar budak, tapi di istana. Wah, bujur sambatannya budak tapi guring di istana karena anu wakil raja ni sayang. Zulaikha sayang lawan Yusuf nang masih kakanak ni nih. Terus hidup nyaman Nabi Yusuf nih, terus kecerdasannya kelihatan. Sayang Zulaikha nih. Baya nang Nabi Yusuf beganal, beganal awak bujang, agak dewasa, naksir am Zulaikha. Kada kawa maarit lagi sidin. Tuhuk maarit, hati ini kacicintaan wan Yusuf. Pokoknya mun kada dapat Yusuf tu kada ampih. Harus dapat tu pang. Ya nang kisah nang Nabi Yusuf tu dikurung. Dikurung tu. Dipanggil oleh nyonya aja. Masuk ai ngaran patuanan mahiau. Lawangnya pian ka kamar Zulaikha tu tujuh. Hanyar tambus. Tujuh lawang. Lawang kita dede itu, syuting ja buka langsung. Tanganan buka lawang langsung dapur. Kamarnya Zulaikha tu tujuh, hanyar masuk ke kamarnya. Masuk, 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 masuk sampai tujuh pintu. Apa jar Nabi Yusuf jadi mahiau ulun ke sini? Kada apa-apa jar Zulaikha. Bapacul Zulaikha baju. Trak. Langsung ai Nabi Yusuf nang bukah lagi tak. Takutan lawan Allah artinya. Bukah, lawang tu bakunci sebenarnya, dikunci mulai luar oleh budak nang lain. Tapi tabuka seorang. Krek, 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 sampai Nabi Yusuf bukah. Sampai Zulaikha nang nah mamingkuti baju Nabi Yusuf, yang rabit di belakang tak. Rabit di belakang. Baya Nabi Yusuf keluar, laki Zulaikha datang. Nah, ini nah jar Zulaikha malakunakan ulun. Ini, ini, ini. Lalu dibalik ai. Ujar Nabi Yusuf, dada ulun malah handak malalakunakan bini pian. Ulun gin tahu hukum Allah, jar Nabi Yusuf kan. Zulaikha, nah, anu, ini buktinya jar Nabi Yusuf, jakanya aku nah handak memperkosa bini pian, di sini rabitnya. Ini kada, di belakang rabitnya, ada bakisah karena ulun bukah, ditarik oleh bini pian. Masuk akal. Tapi tetap Nabi Yusuf akhirnya apa? Dipenjarakan. Yang nang jar sidin nang anu, apa ngarannya, penjara lebih baik jar sidin bagi aku. Itu. Sampai kaina sidin sebelum masuk penjara, apa, di penjara tu sidin kena bepasan lawan ahli penjara. Ada nang dipandiri sidin di dalam penjara tu. Kena ikam jar sidin bebas. Parak sudah ikam ni bebas. Tu kawan ikam tu nang pacang mati. Dilihat sidin dah bedahulu. Buhannya tu banyak kada percaya. Hari ini jar Nabi Yusuf kita pacang makan nyaman. Tu disambat sidin. Beh, jar dalam penjara kekawanan. Dah harapan orang penjara dinyamani. Hari ini jar Nabi Yusuf kita makanannya lauk iwak, ikan bakar, makanannya ini, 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 disambat sidin. Buhannya bagagamitan, kita ingatakan ja, bujur kada ja. Kada lawas datang makanan. Zulaikha mangirimi mulai istana. Ayo pian. Bah, jar buhannya Yusuf nih kada gegempangan nih. Ya, nang akhirnya tuh nang anu ada nang dibebaskan, yaitu nang jadi tukang parah anggur raja. Itu kembali bebas. Jarnya kaina bila ada raja artinya bamasalah apa, padahakan di penjara ada nang bisa mentakwilkan mimpi, ngarannya Yusuf. Orang Mesir menyambat Yuzarsif, Yusuf. Rame kisahnya itu. Sampai kena raja tamimpi ini, ini ditafsirkan, ditakwilkan, sampai Nabi Yusuf diangkat jadi menteri pangan. Nah, atau menteri apa? Kesejahteraan rakyat itu. Sakali Nabi Yusuf sudah maurusi pangan segala macam, Kanaan dilanda kamarau panjang. Mau kada mau, satu-satunya banua nang beisi makanan pokok cuma Mesir saat itu. Mau kada mau, urang Kanaan harus mencari gandum ke Mesir. Ya, nang akhirnya sidin tu baya melihat pinandu. Nah, dangsanakku ngini. Padahi jar sidin lawan nang besapuluh tu. Suruh makanan. Dijamu. Nabi Yusuf melihatakan dangsanak ni makanan. Han, baiknya sidin. Jaka aku tahum pulang ta. Bah, ka saurang handak dimatii. Jaka kita tu leh. Nabi Yusuf melihatakan, kaya apa abahku? Cuma maarit dulu nah, maarit. Dah bulih bapadah. Aku ni Yusuf dah bulih. Kena kanyamanan buhannya tu. Ujar Nabi Yusuf mamadahi asisten sidin, padahi lawan nang besapuluh tu. Bulan depan bila datang ke sini kada membawa dangsanak salangkapnya, kada dapat gandum. Sidin tahu ada seikung lagi, ading sidin, Bunyamin, nang kada dibawa. Sidin handak temu kangen kan lawan ading sidin, melepas rindu. Nah, itu rame ta. Ujar Ujar menteri Mesir, bah ai, jar nang besepuluh ni bakisah pulang. Bila Bunyamin kada dibawa, kada dapat gandum. Nah, jar abahnya, iya pulang ne. Maka Yusuf sudah hilang, Bunyamin pulang lah handak ikam hilangakan. Kada percaya lagi abahnya. Sakali badusta seumuran urang kada percaya. Ayu ha bah ai, demi kita mendapat gandum, Bunyamin harus umpat. Ya nang Bunyamin tu dibawa ta. Wayah nang datangan bulan dudi ba-11 ikung tu, Nabi Yusuf mahadang dah. Mahadang. Suguhkan makanannya. Diamparakan makanan. Oh. Nabi Yusuf ni malihatakan ai. Bunyamin tu kada tahu siapa ini. Orang lain kadada dijamu, kenapa kami dijamu? Ada apa ini menteri ini pina baik banar lawan buhan Kanaan nih? Mungkin ada apa kaya itu nah. Sudah malihat Bunyamin ada. Ujar Nabi Yusuf, tolong duduk berseberangan nang mana badangsanak sauma. Tolong duduk berseberangan nang mana badangsanak sauma. Akhirnya buhannya maambil posisi basubarangan, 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 badangsanakan. Bunyamin kadada dangsanaknya. Tatinggal Bunyamin. Kamu kenapa sendirian, jar Nabi Yusuf mani Bunyamin. Jar Bunyamin, dangsanak ulun sebenarnya ada, tapi entah ke mana, apakah inya hilang, sudah meninggal, kada tahu, ulun hanya sendirian. Oh, berarti jar Nabi Yusuf, duduk ikam di sini. Duduk ikam lawan aku. Akhirnya Bunyamin duduk baduaan lawan Nabi Yusuf. Jadi jar nang basapuluh nih, ungahnya pang ngintu artinya lawan menteri duduk nih. Aku jar Nabi Yusuf nyuruh, napa gerang ikam? Sambil makan tuh sambil nangis aja, belilihatan sambil nangis. Akhirnya Nabi Yusuf babisik Bunyamin, takajut ai. Pian siapa? Aku saudara ikam, katanya. Aku Yusuf. Uma tu banyu mata tu kada kawa maarit lagi pian. Kada kawa lagi maarit banyu mata tu. Bayangkan berapa puluh tahun kada tatamu dangsanak. Bakaca-kaca sudah mata ni, udah kada kawa maarit lagi. Ulun gin handak nangis nah. Nya rame kisahnya tu. Tahan, tahan, jar Nabi Yusuf, tahan. Kena katahuan dangsanak ikam. Nang penting ikam aja tahu bahwa aku dangsanakmu. Itu makanya kuundang buhan ikam ke sini. Batakun ai abah kaya apa panjang lebar ini. Sudah, imbahnya handak bulik. Kaina bila ikam bulik, ikam kujebak. Suwa, kena ada anu Suwa al-Malik, takaran, takaran ampun raja nang terbuat dari amas. Itu kena kususupakan di karung ikam. Bilanya ada pemeriksaan, pas itu ada, kena ikam kutangkap. Supaya ikam batinggal di sini. Inggih, jar Bunyamin. Nang basapuluh tu udah tahu kisahnya. Tahu. Sakali sudah kaluaran, himung ai neh. Wah, kita hari ini dijamu oleh menteri pulang kaya ini, kaya ini. Tapi Bunyamin pang yang paling luar biasa jar, bisa berseberangan makan dengan menteri ini, ini, ini. Wih, panjang lebar lah, intinya orang himung. Sampai ke perbatasan, i'lan, jar petugas. I'lan tu bahasa kita, pengumuman. Raja telah kehilangan takaran yang terbuat dari emas. Maka siapa pun yang baru ingin keluar dari kota Mesir, kami akan melakukan pemeriksaan. Nah, jar buhannya nih, siapa maling ngini bacucuntan ampun urang? Banyak tu kapilah tu mulai mana-mana ta. Dicek, cek, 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 cek karung, tang ja babunyi, baya dicucuk. Nah, ahlul Kanaan ja. Antum sariqun. Eh, orang-orang Kanaan, kamu ni pencuri. Wah, lihati ja itu karung siapa? Sakali diitihi, karung ampun Bunyamin. Ampun Bunyamin. Nah, Yahuda batapak kapala. Dasar dangsanaknya Yusuf ni ne. Kadanya kaka, kadanya ading, sama pada maling jua kalakuan. Hamuk ai. Haja saikung sudah, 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 kada usah lagi nang macam-macam. Ni kita ni pikirakan bulik ni nyata mamai abah sudah. Bunyamin hilang pulang. Abut bubuhannya. Ya Allah. Kada ai Bunyamin tangkap urang dah kisahnya neh. Tahu pada Bunyamin lawan dangsanak rame bagayaan, rame tatawaan. Ya Allah, bahagia, bahagia. Bakisahan panjang lebar abah kaya apa, acil kaya apa, bibinya aja kan lagi nah hidup nih. Rame panjang lebar kisah ini, ini, ini. Akhirnya Nabi Yakub nang kada tahan. Ujar Nabi Yakub, Yusuf sudah kadada, Bunyamin kadada, pokoknya atar aku ke Mesir. Kaya apa ja caranya, pokoknya buhan ikam, aku harus umpat buhan ikam tu pang ke Mesir. Ya, nah akhirnya tuh sakaluargaan dari Kanaan tulakan sabarataan, bibinya umpat jua, bibinya umpat jua, acilnya umpat jua ke Kanaan. Handak nang maurusi nih supaya Bunyamin nih lapas. Padahakan ja aku, jar Nabi Yakub, aku ni Nabiullah. Padahakan ja kena lawan menterinya nang tega manangkap anakku nintu nah, tatangkap anak nabi artinya. Nabi Yusuf sudah ham lawan Bunyamin ni besiap sedia. Ketika hari ditentukan, di mana dipantau sudah oleh prajurit, tuh buhan Kanaan sudah sampai anu, sudah sampai anu. Nabi Yusuf tuh mandi, bebarasih, makai pakaian kebesaran. Bunyamin makai pakaian, masya Allah, luar biasa. Sampai hari itu di perbatasan kota Mesir menyambut kedatangan Nabi Yakub. Nah, langsung menteri nang turun nih. Iya, nang buhan Yahuda nih bingung melihat. Apa kisahnya nih? Maka menteri nang menyambut nih apa? Sakali itu Nabi Yakub sudah kelihatan, Nabi Yusuf turun dari kuda kehormatannya, turun menyambut abah sidin. 36 tahun terpisah. Bayangkan pian, bukah Nabi Yusuf tuh manyasah abah, maragap abah, basayang-sayangan lawan abah. Masih bingung. Nabi Yakub nih masih bingung. Siapa ini nang maragap aku nih, siapa? Menteri nang manangkap anakku itu kah nang maragap? Sampai beliau, sampai Nabi Yakub kemudian ketika sudah artinya baragap nahap, menciumlah aroma badan Nabi Yusuf. Kamu pasti Yusuf. Kamu pasti Yusuf. Aku tahu aroma badanmu yang wangi, yang harum. Kamu pasti Yusuf. Baragapan, inggih bah, ulun Yusuf. Buncalak mata Nabi Yakub. Kawa melihat mata Nabi Yakub. Kawa melihat. Itu 36 tahun terpisah. Nah, itu. Makanya Nabi Yakub tuh menangis bujur sidin. Saat di mana ujar Nabi Yakub, Nabi Ibrahim bahari mengorbankan Ismail, aku pun dituntut oleh Allah mengorbankan Yusuf. Harus rela berpisah karena talalu cinta lawan anak. Allah tuh cemburu, Bu ai. Allah tuh cemburu saat kita lawan makhluk terlalu cinta, Allah cemburu dengan kita. Maka sesuatu yang dicemburui oleh Allah itu harus dijauhkan dari kita bila kita orang baik. Nabi Yakub tuh talalu cinta lawan Yusuf, akhirnya dipisah 36 tahun. Hanyar dipertemukan dengan pertemuan yang sangat indah. Itu cerita singkat, panjang jua eh. Cerita singkat kisah Nabi Yusuf. Itu mun dibahas lagi secara panjang, banyak lagi kisah nang detailnya tuh banyak banar. Sampai kena Nabi Yusuf kawin wan Zulaikha tuh banyak lagi kisahnya nintu. Banyak lagi tuh. Akhirnya kan bertemu. Gara-garanya napa? Nah, kita garis bawahi sini tadi. Sebuting ja Nabi Yakub tuh suah waktu sembahyang menoleh ke Yusuf. Yusuf tuh lagi guring. Nabi Yakub nih rahatan mahadap Allah. Kanapa maka mahadap Allah dibawa pikiran ke Yusuf? Sambil sembahyang melihati ke Yusuf. Allah akhirnya napa? Cemburu. Dibalas oleh, oh, Yusuf ini kah nang maulah ikam talalu cinta di dalam hati lawan inya? Ini harus kujauhkan daripada ikam. Jana 36 tahun tapisah tuh, diuji. Tapi kisah Nabi Yusuf inilah sebaik-baik kisah yang pernah Allah kisahkan kepada Nabi Muhammad. Sampai Allah katakan, "Inna ahsanal qasasi bima auhayna ilaik." Wahai Muhammad, inna ahsanal qasas, sesungguhnya sepaling baik dari semua kisah-kisah yang aku wahyukan kepada engkau, inilah kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Itu kisah yang terbaik. Makanya rame pian kisah Nabi Yusuf tuh rame. Kalau difilmkan itu 4 jam setengah filmnya. 4 jam setengah. Pemerannya ganteng orangnya. Pemeran Nabi Yusuf tuh dasar bungas orangnya. Pemeran film Nabi Yusuf orangnya muringsing. Bah, kada baik lalu. Nah, pemerannya nang ganteng. Jaka kita Indonesia nih handak maulah pemeran Nabi Yusuf. Siapa misalnya, Verrell Bramasta kah disuruh jadi pemerannya misal itu kan. Ulun barang aja jadi Malik nang menjual Nabi Yusuf tadi. Rame itu tuh. Ngajengin situ gin dulu nah. Minta ridho, minta halal, minta maaf.